Hayley? Chwila. To niebezpieczne. Miles! Co? Bez Milesa jest tak spokojnie. Żadnych zieka, Micho. Mama? Muszę się stąd wydostać. Muszę ich znaleźć. Zabierzcie mnie stąd! Kurde! Spider-Man. Na co jeszcze czekam? Nie w ten sposób. Co jest? Czysto! Mamy go. Nie! Nie, Lee! Lee! Nie uciekniesz! Co jest grane? Moja moc jadu! Nie kontroluję jej! Spider-Manie! Mają Lee! Skorpiona też! Właśnie ich ścigam! Miles! Myślisz, że poradzisz sobie z Lee? Mogę jeszcze zawrócić! Nie! Dam radę! Spoko! Na pewno? Nie pozwolę mu się zbliżyć do rodziny! Nie po tym, co zrobił tacie! Muszę ich ochronić! Potrzebują mnie! Twojej rodzinie nic się już nie stanie! Nic! Dasz sobie radę! Niedługo wrócę! Dam radę! Uważaj! Wracaj na statek! On zostaje tutaj! Załatwić pająka! I schwytać mnie! Nie pozwolę go zabrać! Już są nasi! Jeszcze zobaczymy! Ostrożnie! Nie wiem, kim jesteście, ale zadarliście ze złym miastem! Nie ucieknie! Cofnąć się! Wracaj! Dałeś się uciekać? Trzeba było z nami nie walczyć. On zostaje tutaj! Załatwić pająka i schwytać Lee! Nie pozwolę go zabrać! Mam go na muszce! Co dzieje?
kim jesteście, ale zadarliście ze złym miastem! Nie uciekniesz! A wy macie mnie za naiwniaka! To już chyba wszyscy. Spidermanie! Nie jest tu najlepiej! East River stoi w ogniu! To... wow, okej. Już tam lecę. Ach, Skorpion musi poczekać. No dawaj, dawaj! Nie chcę ruszyć! Pomogę wam! Złapcie się czegoś! Nie ma opcji! Nie pozwolę wam zabrać li! Uciekajcie! Zatrzymam ją! Jestem z wami! Bez obaw! Spadajcie! Muszę zatrzymać tę śrubę! Nie zakleję tej śruby, dopóki się nie odczepią! Idę też! Mamy go! Pozwoliłbyś mi zginąć. Nie masz pojęcia, co mi odebrałeś. Spidermanie, zostaw go!
Przynajmniej ratownicy są już na miejscu. Policja wciąż ich szuka, ale na razie bez skutku. A jak u ciebie? Same szczątki! Co to za banda? Kimkolwiek są, mają niezły sprzęt. A do tego wszystkiego mają Lee i Skorpiona. Hej, cokolwiek planują, dorwiemy ich. Zobaczysz. Pete, kiedy zobaczyłem Lee na tym statku, moje moce, one... Myślisz, że wasze energie się połączyły? Nie wiem, stary. Ale są niestabilne. Wiesz, skądkolwiek się wzięły, uratowały nam wszystkim skórę. Hej. Wsadzimy Lee do więzienia. Słowo. Nie olewaj mnie. Ja tu przeżywam, wiesz? Nie daj się prosić. No, już. Nie wyrabiam z tobą. Trzymaj się, Miles. Cześć, Miles. Nasłuchałem się twojej skrzynki głosowej. Mam coś dla ciebie. Może zajrzysz. Cześć, wujku! Co? Nie masz czasu dla rodziny? Nie! Chciałem dać ci trochę czasu dla siebie. Mogę potem oddzwonić? Dzięki! Jedzie na złamanie karku. Spider-Man! Jedź! Jedź! Nie! Nie dorwiesz nas! To nowy uciekinier zatrzymany. Piękny widok. Cześć, wujku, to znowu ja. Jak mówiłem, chciałem dać ci trochę czasu. Niepotrzebnie. Poza tym, musimy wyjaśnić kilka spraw. Naprawdę? Do zobaczenia, młody. Weź się z nim spotkaj i to załatw. Później skupimy się na tych, którzy porwali Skorpiona i Lee. Coś mi mówi, że mają wielkie plany. Tym razem kryształ będzie mój. Nie trzeba niespodzianki! Nie mam urodzin! Ja tylko próbuję wam pomóc!
Tyle zachodu dla małego kryształu. Powiedziałem Greenom, że ktoś chce nas dopaść. Ale mnie nie słuchali. Nikt mnie nie słucha. Pora wziąć sprawę w swoje ręce. Nikt nie widział Marco od lat. Pomógłbym mu, gdybym wiedział, że ma kłopoty. Hej, rozmawiałam z moim źródłem w tratwie. Kiedy Marco tam trafił, był agresywny i skołowany, ale ponoć zaczęło mu się poprawiać. Cokolwiek robisz z tymi kryształami, tak trzeba. Nie macie, tak? Będę z wami szczery. U Teo nie ma klimy, ale przepływ powietrza jest tam przyjemny, a jak tylko otwierają się drzwi, wszędzie czuć zapach świeżutkich hot dogów. Boziu, najlepiej. Chili dog czy zwykły? Zwykły. No tak. Robię mu się spodoba. I jak? Było dobrze? Jeśli tak, Orientuj się! jeśli nie, dobra, możesz mi to wybrać. Spór sklepowy. Walka Dawida z Goliatem była naprawdę zaciekła. Ale kiedy Teo musiał stawić czoło właścicielowi innego sklepu, który skopiował jego pomysł na promocję z maskotką, to dopiero zaczęło się dziać. Hej, czy któryś z was ma na to pozwolenie? Wow! Mike! Oddycha, ale... Zabiorę go do szpitala. Wiedziałem, że coś się stanie. Czy on z tego wyjdzie? Raczej tak. Wygląda na to, że tylko zemdlał, ale lepiej nie ryzykować. Gdzie ja? Spider-Man? Spokojnie. Zabieram cię właśnie do szpitala. I z oczywistych względów muszę wspomnieć, że fajerwerki są w Nowym Jorku nielegalne. Nie wiedzieliśmy. Były dla naszego brata, Lexa. Straciliśmy go kilka lat temu, a uwielbiał je, więc puszczamy kilka w jego urodziny. O kurde, współczuję. I już. Mają tu świetnych lekarzy. Dobrze się tobą zajmą. Dzięki. A zaczekaj. Skoro mieliśmy trefne fajerwerki, może zajrzyj tam, gdzie je kupiliśmy. Doki, na północ stąd, między tymi dwoma mostami. Chyba wiem, gdzie to jest. Rozejrzę się tam. Hej, właśnie odstawiłem Majka. Chciał, żebym sprawdził miejsce, z którego wzięliście fajerwerki. Chodzi o doki? Dobry pomysł. Ale uważaj. Widziałem dwóch uzbrojonych typów. Mieli broń palną. Będę uważał. Dzięki! Stary, ostrożnie przy tej beczce. Nie zarobimy ani grosza, jeśli wysadzisz nasz towar. Może sam chcesz to zrobić? Lepiej zajmij się spluwami i daj mi czynić cuda. Tęsknię za pracą z Tombstone'em. Wiesz, klatki prochu strzelniczego chyba wystarczą. Nie robię fajerwerków dla dzieci. Gdzie on jest? Dorwijmy Spidermana! Hej, chłopaki! Chciałem tylko ostrzec was przed jakimiś podejrzanymi typami sprzedającymi trefne... Ej, moment! Mają kulera! Wyjdzie, chłopaku! Nie stracimy tak towaru! Uważaj! Oberwa! Uwaga! No! Oddaj mu!
Zabijamy go! Fajerwerki są podpalone? Rzeka! Rzucę je do rzeki! Co? Jeszcze dwie się podpaliły? Dobra, ostatnia skrzynka! Nieźle. Wow, naprawdę nieźle. Wszystkiego najlepszego, Lex. To ty? Stary, oby Mike widział je ze szpitala. Lex byłby w niebo wzięty. Miłego pobytu w Nowym Jorku. Uważajcie na siebie. Halo, witam! Hej ludzie, tu Danika. Słuchacie Danikastu, czyli tak jest, najszybciej zyskującego popularność podcastu w Nowym Jorku. Nie chcę ci napędzać stracha, Johna, ale przejmę od ciebie pałeczkę. I parę słów dla nowych słuchaczy. Czołem! Danikast to prawdziwe spojrzenie na prawdziwe wiadomości o prawdziwych ludziach. Słyszeliście o Denisie, pracowniku metra, dzięki któremu w trakcie ataku Sandmana nie przestawały jeździć pociągi? W wyniku awarii zasilania odcięta została główna sterownia, więc Denis musiał kontrolować sytuację używając komórki na hotspocie. Niewiarygodne. Dzięki niemu tysiące ludzi ewakuowało się do Queens i Brooklynu. Denisie, pozdrowienia od Danikastu. Jesteś wielki! Wystarczy! Nic nie powstrzyma przepowiedni! Będę w tym kwitnąć! Ruchy! Armazynowa godzina czeka, Spider-Manie! Muszę jeszcze ogarnąć ogień. Moje sieci są ognioodporne! O co im chodziło? Wyglądali jak jacyś sekciarze. Lepiej powiem o tym Pitowi. Jest git. Czy to... Rany, nie byłem tam od lat. Kiedy pracowaliśmy w starym biurze Bugle, chowaliśmy się tam, ilekroć Johna miał wybuchnąć.
W tym barze dokończyłem wiele artykułów. No i wypiłem sporo drinku.